ko-an step dengponji, jongsi ladak law and order anpar administrative ahin pen dengde pulote nangtum pisi klemponji? Aphrangsi itum Karbi Lo Charli Asong mate la West Karbi Anglong adilung pensi labangso memorandum pu abang kali, seta mane isi complaint isi letter kipi lason anlo. Je ilitum West Karbi Anglong ta penang natural resources dopik. Laso natural resources ta aron kalipin pen keklem atum dopik pusi nelitum abangke labangso aron ateng pensi kam klem nangji, klemji pusita. Je nelitum pini mention pon labangso illegal transportation dopik. Ilitum isi a-district, itum a-district pen kaprek state along laso ahormu kedam do. Seta nelitum penang arni pen tame outpost along sitame itum than pachini bomlo. Puvoiphit sitame la outpost atum abang sitame kam klemkledet, a-duty cheklemkledet pusi pini itum labangso pini arni keme ason itum chetheklongsi vanglo je administrative atum aphan itum isi alo kipi lason anlo. Dak illegal transportation number 1 ke cattle transportation lata isi lo. Lapen number 2 la harlong kelok kephur. Halabang ta aron kalipin pen West Karbi Anglong ke along vet alangli Priyanka Barua alangli anjot labangso mining order kedo ke. Seta pini prekjam along sitame labangso harlong kelok kephur abang asai klembomlo. La sitame ington nangji, ate la pi apotlo ington nangji pu ke pu abangke lake illegal. Illegal pute council aphan thang revenue avepinlo. Dak itum, ilitum a-natural resource ke ikbom. Seta council atum revenue longledet pute lake ilitum ningduk meme alam. Number third abangke sangti supply. Sangti supply sitame challan thanthe pen ke transportation si ke-ong. Lapen dak sonlo pudi overloaded titi. Labangso overloaded so trucks pen ponpo, tovar higher anta fine laplo. Netum langdam dang tame Baithalangso atovar pusitame non het jong kebonai atovar sitame labangso overloaded ajoine pensi labangso atovar pini arni henopik hangjanglo. Pini arni emani sodet un-edet pulo tangte ladak abang kepon kechevang kechedam siksak piklo. Lasi lahai ahormu abangke rigorous kuri nangji. Mane department atum punon, law and order atum punon, administrative atum punon, labang lang chari nangji. Lasi DC ma'am abang nangchechanglo, tongsekot pen labangso illegal transportation kedo-an aputhak pon ke bon lappo pusi kipu. Until and unless labangso revenue, council aphan revenue pipetik, aron ateng la klemkletik abangke alanglitum bon chekpo pusi lamchak nangchipidun. Si jongsi administrative atum ta lo pidet aphi, sa jat asai dengponpe, jat asai ta klemkle pulo tangte, nelitum sodak pen, ansi armu chejeng sitame, DC office athengno nangchejeng nangkokpo pusi, nelitum Karbi Lo Charli Asong pen sodak pen laso alam pachini ponlo, kardom.